Señor Hennyson Thielman, lider di fraccion MPB, ta duna detaye riba su regreso den Conseho Insular tras di un ausencia temporal. Señor Thielman a duna di conoce cu señor Elvis Shingashu a fungi como su reemplazante durante un periodo dedica na asuntonan familiar personal. Cu e situacion aki tras di lomba, e representante ta cla pa retoma su funcionnan y lo ta presente den e proximo reunion publico cu lo tuma lugar riba 29 di juni proximo. Bon, nos ta bay drenta back den Conseho Insular. E intencion ta cu for di cuminsamento caba cu señor Chinashu ta asumi e rol ey pa temporalmente, pa asina por a cubri mi persona, pa mi por tabata trankil na Corsou. Mi ta mas agradecido na partido cu a duna nos e posibilidad ey, e comprension pa e situacion tambe, specialmente na señor Chinashu mes cu a asumi e responsabilidad e mesora cu ora mi a bis'e cu mi mester pa abo bula den awor aki, el a tuma e mesora. E ta tin su otro plannan tambe, cosa cu e tabata kier haci, pero el a pone esey na un banda pa por a asumi e responsabilidad aki pa nos partido y pa mi persona. Dus mi ta hopi agradecido na dje tambe pa a haci'e. Y eigenlijk pa pueblo completo tambe cu a duna toch comprension den e situacion. Bo sa, e tabata un temporada hopi dificil pa nos y echt maya hopi hende mes cu a duna sosten, hendenan cu a encurasha nos, nos famia, duna nos tur sosten, palabranan di forsa y esey a yuda nos tambe durante henter e periodo aki. Y sigur awor aki nos ta cla pa sigui sirbi nos comunidad tambe. Si, e intencion ta cu e reunion di 29 di juni, mi lo drenta pa huramenta back den Conseho Insular. Ya caba esaki m'a papia tambe cu señor Chinashu, tambe nos ta di riba e linea. Pa asina semper tabata e plan tambe cu ta temporalmente señor Chinashu lo drenta. Awor aki cu mi ta back, nos palabra caba cu 29 di juni awor mi ta huramenta back den Conseho Insular, cu Dios ke. Mi ta keda como lider di partido, nos ta hopi tempo caba bezig di parti partido tambe y naturalmente nos a sigui, m'a tuma un periodo pa dedica na famia, pasobra tabata echt necesario na e momento ey. Y awor aki cu, ban bisa, awor aki cu mente mas trankil, nos por sigui back cu full force riba e trabounan di partido, di gobernacion cu tin cu tuma lugar. Señor Hennyson Thielman a duna importancia na un par di punto clave pa e gobernacion actual. Señor Thielman a splica cu finalisacion di e Caya Grandi ta un prioridad urgente y enfatisa cu e ehecucion di esaki tin un manera diferente for di e gobierno anterior. E coalicion UPB-MPB ta enfoca pa proyectonan sigui cana. Caminda deporte tambe ta parti central di enfoke prioritario di e plan di mini-gobernacion. Nos ke sòru pa nos bai krea diferente trayekto, kaminda nos bai sòru pa uno, duna tereno, traha kas di nos mes, traha huntu ku sektor privá, pa asina tin diferente trayekto ta kanando pa krea kas i posibilidat pa nos hendenan por tin nan propio hogar di un manera bon, na drechi i tambe di un manera diferente. Dus nos ta bai sòru pa uno, saka tereno awor aki, esei ta di parti di gobièrnu nos un di nos prioridatnan. Nos tin ya kaba riba bista kasi 100 tereno ku ta bai sali den e periodo binidero. Nos ta bezig ta kaba, ban bisa, finalisá e proseso ei pa por saka e 100 terenonan aki. Banda di esei tambe tin e parti di Woondeal, ku ta un proyekto di bibienda, di kasnan ku ta bai traha. Esaki ta un proyekto ku ya kaba for di e periodo ku mi tabata sinta komo diputado, nos a inisiá e proyekto aki. E ta e área di Dawari, kaminda ku ta den Antriol, kaminda bo ta bai, nos ta bai krea diferente kas i nos ta bai hasi un proyekto diferente. Den pasado nos a kustumá ku hopi proyekto di bibienda, di kas den na Boneiru ku tabata hopi masha simpel. Ta yega ta rosa tur tereno, rosa tur mata benta bou, ta yega pone kas, no ta pone nada di berde, no ta pone nada di, ban bisa, otro fasilidatnan rònt di dje, no ta sòru pa, ban bisa, e bario bira un lugá ku bo ta biba dushi. Anto esei ta e konsepto nobo ku nos a bin kuné awor aki pa e proyekto di Dawari, kaminda nos a bisa e bario mester bira un bario ku bo por biba dushi den dje, ku bo ta tene kuenta ku tur e kosa ku ta nesesario pa e hendenan. E ta entre otro, bo tin ku sòru pa bo tin kayanan ku ta asfaltá òf di klenku. Bo ta sòru pa matanan tambe tin hopi mata, hopi bèrdè, ke ora nos bai rosa e tereno pa asina nos por traha kas, bo no ta rosa tur mata, bo ta identifiká e matanan ku ta mas mihó, ku bo ta ku ta bon, ku bo ta laga keda. Anto bo ta traha rònt di esei. Banda esei tambe nos ta krea, ban bisa, barionan kaminda tur hende ta haña posibilidat di biba den dje. Dus no ta krea pa un grupo so, pero bo ta pensa riba e tur e gruponan ku bo tin den bo komunidat. So hopi bia nos a kustumá akinanan tambe ku nos ta traha kasnan pa, ban bisa, un famia di kuater hende. Pero no ta tur kaso, tur famia ta asina. Tur famia ta diferente.